בר יוחאי. נמשכת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי נמשכת אשריך שמן ששון מחברך אוי בר יוחאי שמן משחת קודש נמשכת ממידת הקודש נוסוסו ציצני זרע קודש חוביש על ראש חופה ירחו בר יוחאי נמשכת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי נמשכת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי תחתונים לב ממושב טוב יושבתו יום נסתו יום אשר בורכתו במו רסירים שיומדתו שם כוניסו ותחובתו. די ערשטע בר יוחאי שם, דאס דא גייט דאך אלעס מסתתא לעילא, און דאס איז די עבודת המידות פון די ספירה, איז די ערשטע שם משחת קודש דאס איז מלכות, און די צווייטע מושב טוב ישבת דאס איז יסוד. די אלע זאכן שעמדת מיינט נישט שעמדת בנסיון, ווען ס'איז נישט געגאנגען גוט און מ'האט געהאט מסירות נפש, שם קנית אודך בדרכיך. שם קנית אודך בדרכיך, ביי דעם האט זיך זוכה געווען צו די מידה פון הוד, האט זוכה געווען צו הוד שבהוד. בר יוחאי נמשכת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי נמשכת אשריך שמן ששון מחברך. קיינער דארף נישט אנקומען צו ר' שמעון, יעדער איינער דארף אנקומען צו וואס ער דארף אנקומען. אבער צו וואס ער דארף אנקומען דארף אנקומען זיינע זאכן וואס נאר דער אייבערשטער ווייסט אז ס'איז גוט פאר אים. און אז שטייט בנסיון איז מקבל יסורים מאהבה און פרובירט צו גיין בקדושה וטהרה צו מקיים זיין פתחו לי פתח כחודו של מחט וואס שטייט אין שולחן ערוך, העלפט דער אייבערשטער אז ער קען מגלה זיין זיינע כשרונות זיינע כשרונות און זיינע כוחות וואס געהערט צו אים, בבחינת לך לך זאלסט גיין צו דיר. בר יוחאי בר יוחאי עצי שיטים עומדים לי מידי אדוני הם לומדים אור מופלא אורי קודם יוקדים הלא המה יוריך ומוריך בר יוחאי נמשכת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי נמשכת אשריך שמן ששון מחברך. אויב מיר שמועסן די מידה השם איז פשטות די פשט, דא רעדט מען דאך פון עצי שיטים עומדים דאס איז נצח והוד, דאס איז די ענין פון נ"ך, אבער באופן כללי נצח והוד איז חנוכה פורים איז א רמז אויף תורה שבעל פה אויך, און לימודי השם באופן כללי יעדע זאך וואס א מענטש לערנט די תורה לערנט ער דער אייבערשטער, די תורה דאס איז דער אייבערשטער אליין, לימודי השם הם לומדים, און חוץ פון דעם וידעתם לבבך כי כאשר יסר איש כי כאשר יסר איש כאשר יסר איש את בנו ה' אלוקיכם יסרך, און ווי דער ווי דער תרגום לערנט עס, איז דער לשון פון יסורים דער לשון פון לערנען, דער אייבערשטער לערנט אונז אויס, ווען דער אייבערשטער געבט יסורים פאר א מענטש זאל נישט וויסן אז מען האט שכל, דער אייבערשטער לערנט אונז. איך רעד אלעמאל פון ר' אשר, אז מען פרעגט וועמענס תלמיד ער איז געווען, דאס איז געווען די יסודות פון אמונה, א תלמיד פון אייבערשטן, דער אייבערשטער לערנט דעם מענטש, יעדע זאך איז א מעסער. בר יוחאי ולשדה תפוחים עלית ללקוט בו מרקחים תרתין ולף מסוי תורה כציצים מופרחים נעשה אדם נאמן בעבורך בר יוחאי נמשכת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי נמשכת אשריך שמן ששון מחברך. עס האט געזען די צדיקים די רוז חינוך מיט אלע צדיקים ס'איז געקומען ל"ג בעומר די קדושת היום הגדול והנורא איז ולשדה תפוחים בפשטות רעדט מען דא פון תפארת און למעשה רעדט מען דא פון די סודות התורה מה הקשר איז דער רב רב שיע האט מיר שוין געזאגט וועגן דעם אז עס איז איך האב אים געפרעגט אמאל. אז לכאורה ווייסט ער נישט פון ווי ער נעמט עס, אבער אבער ער האט געהאלטן רבי שמעון לביא אז די סודות התורה געהערט דאך בפשטות תפארת איז נאר תפארת איז נאר תורה שבכתב, תורה שבעל פה באופן כללי הייסט מלכות, האבן שוין גערעדט אז דאס קען זיין אז דאס איז די גדרים וסייגים מיט די זאכן, אבער די ענין פון הלכה למשה מסיני וואס איז אויך דאורייתא און ס'איז תורה שבעל פה בבחינת סודות, און קען זיין אז דאס איז נאך העכער פון תפארת אז דאס איז מוחין, און ס'שטייט פון צדיקים פארשידענע זאכן. אבער די ענין פון נ"ך, דאס איז נצח והוד. איז דא דא א חידוש ער האט געהאלטן אויכעט ווייזט אויס אז די סודות התורה איז ממש אזוי ווי א בחינה פון תורה שבכתב, אז דאס איז א בחינה פון תפארת. און דאס איז די פשט, באמת איז די ענין פון נ"ך, די ענין פון נבואה הייסט דברי קבלה, ווייל דארט גייט נישט קיין פשעטלעך מ'איז דאס מקבל. און די זעלבע זאך אין די זוהר הקדוש, די זאך הייסט אויך קבלה ווייל ס'גייט אויך נישט קיין פשעטלעך מגלה מרמזי תורה, מ'איז דאס מקבל. אבער באופן כללי איז דאס און דערפאר איז אזוי ווי די תורה שבכתב, אפילו מען פארשטייט נישט מ'איז יוצא לימוד התורה ווייל דאס איז נבואה פון אייבערשטן אליין, און אזוי אזוי איז יעדע ענין פון נבואה, איז דערפאר איז די זוהר הקדוש אויך אפילו מען פארשטייט נישט איז דאס אויך מזכך ומטהר. בפרט די זוהר הקדוש איז א געוואלדיגע זאך צו לערנען דביה יפקון מן גלותא, ווייל זוהר הקדוש איז נישט ממש קבלה, ס'איז געוואלדיגע דברי מוסר וחיזוק, זיי ברענגען אפילו פון חזון איש אז ער האט געזאגט אז די בעסטע מוסר ספר דאס איז זוהר הקדוש, וואס ער רעדט אזויפיל פון די מעלה פון די מעלה פון לימוד התורה. בר יוחאי טאטע אין הימל העלף מיר נזהרת בגבורה ובמלחמת אש דובבה השערה וחרב הוצאת מטהרה שלפת נגד צורריך בר יוחאי נמשחת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי נמשחת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי טאטע אין הימל העלף מיר במקום אבני שיש הגעת לפני אייל יש גם גילת כתרת על האש תשירי מי ישירך בר יוחאי נמשחת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי נמשחת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי טאטע אין הימל העלף מיר בקודש הקדשים קו ירוק מחדש חדשים שבע שבתות סוד 50 קשרת קשר של קשריך בר יוחאי נמשחת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי נמשחת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי טאטע אין הימל העלף מיר איתך קדימה השקפת לכבודו פנימה ל"ב נתיבות ראשית הרימה עד כרובים נמשח זיו אורך בר יוחאי נמשחת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי נמשחת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי טאטע אין הימל העלף מיר האב רחמנות אויף אונז העלף מיר אור נפלא רוב מעלה יראת מלבד כי רב לה תהלימה ויין קורא לה נמת עין עושה שירך בר יוחאי נמשחת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי נמשחת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי אשרי לומדיך אשרי העם לומדיך אשרי העומדים על צידך לבושי חושן תומיך בעירך בר יוחאי נמשחת אשריך שמן ששון מחברך בר יוחאי נמשחת אשריך שמן ששון מחברך. זאגט דער בר יוחאי אשרי יולדתך, א בחינה וואס דער זיידע רבי חזקאל פארנעט האט געזאגט אז די וועלט כאפט התפעלות פון די רמב"ם, ער כאפט נישט התפעלות אז מען דארף א רמב"ם שיקט מען א רמב"ם, מען כאפט התפעלות פון די עלטערן וואס פאר זיי האט מען געגעבן די גרויסע נשמה פונעם רמב"ם. אז מען דארף א זוהר הקדוש, מען דארף א רבי שמעון שיקט מען א רבי שמעון, אבער אשרי יולדתך ווער האט זוכה געווען אין די גרויסע נשמה וואס האט באלאכטן די אידישע קינדער עד סוף כל הדורות און די גאנצע די גאנצע גאולה מיט אלע גוטע זאכן וואס איז תלוי בזכותו. אבער פארשטייט זיך ווען מיר שמועסן ס'איז אלעס א שיינע ווערטל, אבער אוודאי אוודאי מיט די גרויסע נשמה די עיקר איז די עבודה פון זיך אליין. אבער ווי שטייט דא אשרי העם הם לומדיך, מען לערנט עס, ס'איז דא אזעלכע וואס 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 זאל מען זאגן מען זאגט עס, אבער ס'איז דא אזעלכע וואס זענען זוכה אז מען לערנט עס, און ס'איז דא אזעלכע וואס זענען זוכה אז מען לערנט עס הייסט שוין אז מען פארשטייט שוין די משל, אשרי העומדים על צדיך אז ער פארשטייט דעם נמשל, און דעמאלטס לבושי חושן תומיך בעירך, די וואס האבן פארשטאנען די נמשל זענען זוכה געווען צו רוח הקודש. ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי. איש אלהים קדושי אשרי עין ראתי לב חכם ישכיל פיהו אדונינו בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי ברוך הוא טאטע אין הימל העלף מיר מפי עליון. קדושים מהיריון מהגליל העליון אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי תרתי מלך זמדו וגיבור ואיש מלחמו בדעת תורו תמימו ולמדו בחכמו אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי דרש כל תלמימוס ויזוס עצימוס ולמעלה זרומוס אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי ירבו בסוך מיהו מפני יגזרו שם לא מצי סייטרו אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי ושם נבראו מעיין לוי וחוריב למחו לוי מתים חלקי רכב לוי אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי זכר צדיק לברוכו דרכו וברכו זכרו רבי מזכו אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי חידש כמו הלוכס אין במשנה אריכו זה אמר גז ממלכו אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי תיאר סיר תרתלים לאלף מרטבריו סורי צונקיו הייתי לא משמעיו אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי יהודה כל הנסתורוס דבו פיירוס ביטל כם גזיירוס אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי כל ימו אשר היו איסק אש סניו כי יוסי אלומו היו אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי תרתינים לאלף מיר לכל ישראל העיר בסייטוירו אבויר כי רחמו מזיר אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי מוקם בוכה בשמיו עמנו ביחיו זה מפני עליו אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי אוי נחמוד מיוי למעלו זוכו לי הגדילו קיסר אני לא נגלו אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי אוי סיני, סיני, תרתנים לאלף מיר, אברכו נזלף מיר, לא הניקו, הארי שבח וירו ממני תייססוירו, אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי עשו 70 תיקינים יקורים מפנינים במתיקנו עליונים אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי פוסח הספיק וחכמו יצר תלימוד תיקן זורחמו אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי צדיק תרתינים אלף מיר יסוד עולם גילו מדרש המלום יכול לפתרו אלום אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי כוילו איזים האורצים ואריכיס הסקוצים ואיציל הסקוצים אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי ופונו מאירים ושבטים חברים אז גילו סוד נסתורים אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי שולו אמרו במשכבוי מה יפה אמרתי בוי דבר אמתי בוי אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי תרוסוי תרתינים אלף מיר מוגי לוזני אם מאיר עשיינני ים נסבדני אדוני אני בר יוחאי תרוסוי מוגי לוזני אם מאיר עשיינני ים נסבדני אדוני אני בר יוחאי תרוסוי מוגי לוזני אם מאיר עשיינני ים נסבדני אדוני אני בר יוחאי תרוסוי מוגי לוזני מאיר עשיינני ים נסבדני אדוני אני בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון צדיק הוי אשר זנתו בקין התורת רב שמעון שבניגלה ושבניסטר מה שתיקל שייכס אומר בקים ואומר בקים ואשריכם ישראל אומר בקים ואומר בקים ואשריכם ישראל אשריכם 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 ישראל אשריכם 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 ישראל לפני מי אתם מתארנים מי מתאר אסכם לפני מי אתם מתארנים מי מתאר אסכם אוי אביכם שבשמיים אביכם שבשמיים אביכם שבשמיים אביכם שבשמיים וימה וימה מקסו אל השם וימה וימה מקסו אל השם מעמיקים תעשת מים אבקש ברוך תעשו אל מעמיקים תעשת מים אבקש ברוך תעשו אל Weißt du doch, der Indien, darf wissen, aber Kiva hat angeregt, der Indien, so hat er aufgestellt, dass er größte Talmidim. Der meiste Talmidim, 24.000 Talmidim, größte Menschen, ist leider, und weiter, Rab Shimon Bar Yochai, mit der Alle, was hat er gerade Koch, weil er hat er angebracht, der Indien, von Aschreichen, bedarke Neuem. Nicht, dass er schwer ist, dass er Geschmack ist, dass er Schreichen ist, so. לפני תקה אתם מתארים, זה שוור, אבל לפני מי אתם מתארים? אם בסוף של דור, אז אני חושב שהשרייכים פי דנסיון נסים, מי מתאר סכום ביכם של שמיים? פסחי לפסח יחיד השומח, אבל alles macht der Eibischter. In Abichem שבשמיים macht es mit der Abe, mit Lechtigkeit. שנאמר, וזורקת עלייכם מים, und der Eibischter macht alles. ביום המקווה ישראל השם, der Eibischter allein in der Mikve Israel. חוץ von dem, was man darf in den Juni Tima Betarem, בכלל den Juni Klisch, darf man kein Mikve. אבער בסופו של דבר ווער ס'מאכט עס באמת איז דער אייבערשטער, מקווה ישראל דורך דעם איז כבוד השם, דער אייבערשטער מאכט אלעס. אוודאי אין די מקווה, אין די מקווה איז מען זוכה צו די קדושה, צו די אמונה, מ'זאל טאקע זוכה זיין צו דעם, די מקווה מאכט עס, אבער בסופו של דבר די מקווה ישראל השם. ס'שטייט אויך, כ'האב עס אליין נאך געטראכט מסתם, אבער ס'שטייט מסתם די אלע זאכן, אז לפני מי, אז מי דאס איז די יום החמישים דאס איז שבועות, דאס איז די גאנצע הכנה פון די עבודה פון די ספירה נאר הכנה צו שבועות לפני מי אתם מטהרין, אבער באמת ווער ס'מאכט עס איז אזוי ווי מיר שמועסן, וועט דער אייבערשטער העלפן טאקע זאל זוכה זיין אין דעם גרויסן טאג, זאל מען זוכה זיין. זאל מען זוכה זיין אין דעם גרויסן טאג זיך מדבק זיין אין די קדושה פון רבי שמעון, די קדושה פון רבי עקיבא, די קדושה פון די הייליגע רמ"א, וואס דער אייבערשטער האט געפירט מן השמים די יארצייט זאל זיין אין זעלבן טאג, צו ווייזן אז נגלה אן קיין נסתר גייט נישט, פארקערט די יסוד איז נגלה, און בעיקר שעות היום רוב מענטשן דארפן עוסק זיין אין נגלה, אפילו דאס איז העכער, און די ס'גייט פון יסוד פון שולחן ערוך, דעמאלטס האט די אלע זאכן א ערך און ס'קען אנברענגען די מענטשן צו גרויסע מדריגות. וואס ס'גייט אויף דעם יסוד איז השם ישמרנו ויצילנו כל הגדול מחבירו יצר גדול ממנו. די עיקר כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שיבוא לעולם הבא. שטייט נישט כל השונה זוהר הקדוש, טאקע זוהר הקדוש קען ברענגען צו גרעסערע מדריגות, אבער דאס איז נישט קיין בטוח און נישט קיין פארזיכערט אז ס'קען זיין יצר גדול ממנו. אבער א מענטש וואס איז מקפיד ס'זאל נישט אריבערגיין קיין טאג אן קיין הלכות, דער אייבערשטער זאל העלפן אין זכות פון רמ"א זאל מען זיך קענען מדבק זיין, ס'זאל נישט אריבערגיין איין טאג אן לערנען כאטש אפאר סעיפים פון רמ"א וואס דער הייליגער רמ"א האט געזאגט בדברי קדשו וואס איז געווען אין די בחינה פון משה רבינו אתפשטותא דמשה בכל דרא ודרא, און אויף דעם און אויף דעם יסוד זאל מען קענען האבן א שטיקל שייכות מיט די קדושה פון רבי שמעון דביה יפקון מן גלותא, דאס איז די ריכטיגע אתחלתא דגאולה ווען מען רעדט די מדינה, אבער די אמת'ע אתחלתא דגאולה האט זיך אנגעהויבן בימי רבי שמעון. וואס דאס איז דער זוהר הקדוש, וואס דאס איז זוהר הקדוש, וואו האבן א שייכות יעדער איינער פון דרגא דיליה, פון דרגא, פון דרגא, פון דרגא דיליה מיט רבי שמעון, מיט דער אר"י הקדוש דער בעל שם טוב וואס זיי וואס זיי האבן עס מפתח געווען און מגלה געווען די פנימיות התורה די יסודות פון רבי שמעון זאל קענען פארשטיין די ענינים פון רבי שמעון יעדער איינער און דער אייבערשטער זאל העלפן זאל טאקע ווערן מיט דעם וואס מ'איז זיך זוכה צו מדבק זיין אין פנימיות התורה, זאל מען זוכה זיין דביה יפקון מן גלותא, און מ'זאל זוכה זיין בקרוב ממש זאל מען זוכה זיין צו אלע ישועות. סאו מ'וועט נאך רעדן היינט נאך ביי די שיעורים, סאו מ'וועט נאך זינגען אביסל אם ירצה השם, סאו מ'וועט נאך רעדן אביסל אם ירצה השם, אבער ביזדערווייל ס'איז דא אסאך אסאך וואס צו רעדן. ביזדערווייל לאמיר זאגן אביסל אינעווייניג ווייטער אין פרשת אמור, אין די קומענדיגע שיעורים עמיר מער מאריך זיין די ענינים פון ל"ג בעומר. זאגט די הייליגע תורה ווי מיר האלטן דא. מען גייט יעצט טאקע אריין אין די ענינים פון די ימים טובים אין פרשת אמור. וידבר ה' אל משה לאמר, דבר אל בני ישראל ואמרת ואמרת אליהם, מועדי ה' אשר תקראו אותם מקראי קודש אלה הם מועדים. ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי שבת שבת מקראי קודש כל מלאכה לא תעשו שבת לה' בכל מושבותיכם. דבר אל בני ישראל מועדי ה'. איז רש"י ברענגט פון די חז"ל פון די ריבוי לשונות וואס שטייט דאך שפעטער אויך נאכאמאל מועדי השם מיט אלעס, און די ערשטע מועדי השם וואס ס'שטייט דא קומט לערנען אז ס'איז מועדות שישראל מלומדים בהם שמעברים את השנה על גליה שנעקרה ממקומה לעלות לרגל דהיינו הגאולה שלהם. מ'האט שוין גערעדט די קידוש און סתם זאכן פון די תורה איז א טעות העולם אז די חז"ל קענען טוהן וואס זיי ווילן, חז"ל קענען נישט טוהן און אוודאי אז זיי טוהן נישט וואס זיי ווילן, און אפילו די סנהדרין קען אויך האבן א טעות, און ס'איז דא עקסטערע קרבן וואס זיי דארפן ברענגען דעמאלטס. אפילו ממילא וואס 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 די סנהדרין וואס די סנהדרין די חז"ל האבן יא געקענט טוהן וואס זיי ווילן אויך נישט וואס זיי ווילן אלעס מיט א ישועה פון די תורה און די ענין פון קידוש החודש האבן זיך געקענט ארומשפילן אוודאי די תורה זאגט קלאר אין אתם יוצאים בחודש האביב ווען דארף זיין חודש ניסן ווען דארף זיין ווען דארף זיין סוכות יעדע זאך האט זיך זיין צייט אבער דא דארט לפי הצורך צו מחזק זיין די זאך האבן זיי זיך געקענט אמאל שפילן אפילו במזיד מיט דעם. איז דא שטייט דער רמז אויף דעם למשל, שמעברים את השנה, אז למשל מ'איז ארויסגעגאנגען פון חיפה צו קומען ירושלים, און מ'האט זיך פארשלעפט מ'איז נישט אנגעקומען, האבן זיי געהאט א רעכט זיך שפילן און מאכן מאכן א איבער יאר און ווארטן נאך א יאר. ס'הייסט מ'זאל ווארטן נאך א חודש. אלעס לצורך הענין צו מחזק זיין די זאך, ווייל טאמער נישט די אנדערע יאר וועט מען נישט קומען. צו מחזק זיין די זאך אז ס'זאל בלייבן די ימים טובים, האט מען געקענט אמאל אמאל דא דארט לפי הענין לפי הענין לפי הענין האט מען זיך געקענט שפילן. איז דווקא די ענין פון די זמן. דאס איז א וועג פאר די חזל, פאר די סנהדרין, פאר די גדולי ישראל וואס זיי זענען עס קובע. אוודאי האט עס א געוויסע דאס, אבער לפי הצורך והענין איז א ענין פון איז א ענין פון ביטולה של תורה זה קיימה, און עת עשות השם מפר תורתך, ספעציעל אין דעם ענין האבן זיי עקסטערע כח, וואס זיי קענען זיך שפילן לפי הענין צו מחזק זיין די זאך. דאס איז די איבעריגע פסוק וואס מ'לערנט ארויס דא פון עד השם אז די ענין פון די זמנים אשר תקראו אותם, אל תקראו אותם אלא אתם, אז זיי זענען מחליט ווען ס'איז מקראי קודש. און דאס האב איך אמאל געהערט פון די רב רב שיע אז דער רמב ם האלט אז לו יצוייר, כ'ווייס נישט פונקט, איך זאג עס בערך, לו יצוייר ס'זאל נישט זיין לאמיר זאגן היינטיגע צייטן איז דאך נישטא די אמת'ע קידוש החודש, אבער עדיין איז דאס ממש מדאורייתא, ווייל הלל הזקן האט אוועקגעשטעלט די לוח און דאס הייסט קידוש החודש מדאורייתא ממש. אבער. אבער דער רמב ם האלט אז לו יצוייר ס'זאל נישט זיין, לאמיר זאגן אזוי, אז ס'זאל נישט זיין 10 אידן שומר תורה ומצוות אין ארץ ישראל, איז די גאנצע ימים טובים אין די גאנצע וועלט אין ארץ ישראל איבעראל איז נאר מדרבנן. איז מילא מיט דעם האב איך געטראכט וואס ס'שטייט שפעטער שבת היא לה' בכל מושבותיכם, אז דער שבת איז בכל מושבותיכם, ס'האט נישט צו טון צו ס'איז יא דא אידן אין ארץ ישראל צו נישט, ווייל דאס איז א זאך וואס דער אייבערשטער האט עס געמאכט. אבער די ימים טובים איז נישט אזוי, ימים טובים קען אמאל זיין א מצב אז ס'זאל נישט זיין, דאס האט צו טון מיט די מושבותיכם, ס'האט ס'האט צו טון, ס'האט נישט, דער שבת האט נישט מיט ארץ ישראל, יום טובים האט מיט ארץ ישראל, וואס טאמער ס'נישטא קיין 10 אידן אין ארץ ישראל, איז דער גאנצע יום טובים נישט קיין מדאורייתא. דאס איז די מעלה פון שבת מער פון יום טוב, וואס דער שבת איז פון זיך אליין, דער אייבערשטער האט עס געמאכט פון זיך אליין. נאר וואס, דער אייבערשטער האט געזאגט אז די גוים טארן נישט האבן קיין שייכות מיט דעם, ווייל דאס איז מיין private זאך, אבער בעצם האט עס דער אייבערשטער געמאכט. מה שאין כן די יום טובים וואס אונז מאכן. ווי דער משל פון זוהר הקדוש, אז די חילוק פון שבת מיט יום טוב, ער פלעגט עס נאכזאגן לעבן מינצבערג אלעמאל, אז מיטן גאנצן ברען, דער חילוק פון שבת מיט יום טוב, אז שבת איז א חגיגה כביכול פון אייבערשטן, און דער אייבערשטער רופט זיינע קינדער קענען מיטפראווען זיין חגיגה. און יום טוב איז פארקערט, דאס איז אונזער חגיגה וואס אונז פראווען פאר אונזערע ניסים וואס אונז האבן געהאט, און אונז רופן אבינו שבשמים דאס זאל קומען מיטהאלטן מיט אונז. דאס איז דער יסוד פון זוהר הקדוש וואס דער אר"י הקדוש רעדט פון דעם און די צדיקים. על כל פנים, דא רעדט די תורה אלה הן מועדי, די תורה גייט דא רעדן פון די ימים טובים, איז מה הקשר וואס די תורה הייבט אן פאר די ימים טובים הייבט ער אן מיט שבת? עמער באלד זען. זאגט די תורה, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון מקרא קודש כל מלאכה לא תעשו שבת היא לה' בכל מושבותיכם. ס'ווערט שוין געברענגט אין די ספרים תעשה מלאכה על ידי אחרים, מ'רעדט א תלמיד חכם וואס עכט ארבעט ער נישט אינמיטן וואך אויך נישט, ער מאכט מלאכות דא דארט, אבער נישט קיין ארבעטאר. איז ביי אים איז טאקע ביום השביעי שבת שבתון, דער נועם מגדים זאגט, איך האב עס געזאגט אויף א אנדערע פסוק, דער נועם מגדים זאגט אויף דעם ביום שבת שבתון, אז וואס א שבת רוט ער, ווייל אינמיטן וואך איז ביי אים אויך א געוויסע בחינה פון שבת, תלמיד חכם, תלמיד חכם בחינת שבת, ווי שטייט אויף רבי שמעון, ס'איז געווען תורתו אומנותו, ער איז געווען שבת'דיג כולא שתא, אבער שבת איז שבת שבתון. על כל פנים, מקרא קודש מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל ווי מ'זעט אין תורה בדרך הפשט איז מקרא קודש א געוויסע הגדרה אויף כל מלאכה לא תעשו. ווי ס'שטייט כל מלאכה לא תעשו, דאס הייסט דאס איז נישט חול המועד, נאר ווי ס'איז דא כל מלאכה לא תעשו דאס דאס ווערט אנגערופן מקרא קודש. אבער בדרך הדרש איז דאס עדיין שווער, פארוואס דארף מען געבן הגדרות? סוף סוף איז עס א איבריגע ווארט, לא דברה תורה כלשון בני אדם, איז למעשה דא אויף מקרא קודש עקסטערע דרשות חזל, ווי רשי ברענגט שוין ערגעץ אנדערש, אז וואס אז דא די ענין פון די עונג פון אכילה ושתיה, קדשהו בכסות נקיה באכילה ושתיה ובתפילה, תפילה תפילה איז א תפילה איז אוודאי דאס די יסוד פון די קדושה פונעם יום, אבער ס'איז נישט גענוג די תפילה מיט די שירות ותשבחות מער פון אינמיטן וואך, נאר ס'דארף אויך זיין צו דעם קומט אויך די אכילה ושתיה וואס דאס דארף אויך זיין אויף א אופן פון קודש. און כסות נקיה, יום כיפור וואס נישטא קיין אכילה ושתיה איז מען מער משקיע אין די כסות נקיה, איז מען מער משקיע דאס וואס מ'גייט אנגעטון ווייס. וואס ווייס בפשטות הייסט עס שיין. שבת היא לה' בכל מושבותיכם. איז זאגט רשי פרעגט שוין נאך די קשיא, ששת ימים פרעגט רשי מה ענין שבת אצל מועדות, ללמדך זאגט ער שכל המחלל את המועדות מעלין עליו כאילו חילל את השבתות, וכל המקיים את המועדות מעלין עליו כאילו קיים את השבתות. אז איך וויל אויך זאגן לעילוי נשמת, כ'דענק נישט מרים דזשערבי, כ'דענק נישט בת די מאמע, אבער זי איז געווען א אישה צדיקת וואס מ'וועט נאך רעדן ביי די קומענדיגע שיעורים פון דעם, און ס'איז געווען, און ס'איז נעכטן געווען די יארצייט. על כל פנים, כל המחלל את המועדות מעלין עליו כאילו חילל את השבתות, וכל המקיים את המועדות מעלין עליו כאילו קיים את השבתות. די רשי דאס איז בעצם א חזל דארף מען פארשטיין. כל המחלל את המועדות מעלין עליו כאילו חילל את השבתות. דאס קען מען פארשטיין. כאטשיג מועדות לכאורה גרינגער, מען מעג מאכן אוכל נפש וכו', עס קען זיך דאכטן א מענטש היט שבת, די מועד האט ער נישט אזוי געהיטן, קען זיך דאכטן אז ס'איז נישט געפערליך. אויף דעם זאגט מען ס'איז טאקע גרינגער. אבער מ'דארף וויסן, בכל פלוס יש מינוס, בכל מינוס יש פלוס. דער שבת איז טאקע מער, נישט יעדער איינער איז זוכה צו פארשטיין וואס דאס איז שבת. דווקא די ימים טובים וואס איז ווייניגער זענען זיך מער מענטשן מתחבר צו דעם. און דווקא מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל חנוכה פורים וואס דארף הייסן נאך ווייניגער ס'איז ממש דרבנן און מ'קען טון אפילו סתם מלאכות אויכעט, איז נאך מער נאך מער מענטשן זענען זיך מתחבר צו דעם, ווי די בחינה פון חנוכה למטה מעשרה, און די בחינה פון פורים הקרובים והרחוקים, וואס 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 פורים האט עס יעדער איינער דערהערט. על כל פנים איז איז דאס די פשט איז זאלסטו נישט מיינען אז אז די מועדות וויבאלד ס'איז גרינגער איז קען מען זיך אין דעם מער מיקל זיין, ס'איז גרינגער, אבער אין די ביסל וואס מ'דארף אז דו ביסט נישט מקפיד בקלה כבחמורה ביסטו דער זעלבער שייגעץ אזוי ווי א מחלל שבת בפרהסיא דינו כעכו"ם בעיינו יין נסך, מועדות איז די זעלבע זאך. די ביסל וואס דו דארפסט יא דו טוסט נישט, ביסטו א נארמאלער גוי ביסטו, ווייל דאס איז די יסוד פון א איד, שבת יום טוב איז די זעלבע זאך, נאר שבת האט זיך זיינע הלכות, און יום טוב האט זיינע הלכות, אבער אז דו טוסט נישט די הלכות וואס דו דארפסט ביסטו פונקט ביסטו פונקט ווי א גוי. אזוי ווי מ'זעט ממחרת השבת, אפילו עס שטייט עקסטער אויף פסח, אבער באופן כללי לערנט מען ארויס פון דעם אז דער יום טוב הייסט שבת. ס'איז טאקע נישט כביכול די שבת פון אייבערשטן אבער ס'איז אונזער שבת אז אונז האבן א געוויסע מצוה פון שביתה. און ממילא יעדער יום טוב הייסט במידה מסוימת ווערט עס אנגערופן שבת. און אז דו טוסט נישט דער שבת וואס דער חלק השבת וואס געהערט צו דעם יום טוב, און דער אייבערשטער אליין אויכעט האט נישט אראפגעגעבן דעם מן יום טוב, פשט, דער יום טוב האט הלכה אזוי ווי שבת. ראו כי ה' נתן לכם השבת, זעסטו פון דעם פון ראו אז דער יום טוב איז אויך א ענין פון שבת, איז אז דו טוסט נישט דער דער חלק השביתה וואס געהערט צו יום טוב אויכעט, ביסטו דער זעלבער שייגעץ פונקט ווי א מחלל שבת. איז דאס איז די ערשטע חלק פון רשי וואס איז זייער שווער צו פארשטיין, אבער די אנדערע חלק פון רשי וכל המקיים את המועדות מעלין עליו כאילו קיים את השבתות, דאס איז שווער צו פארשטיין, ווייל ממה נפשך, היט ער שבת אויכעט, איז וואס דארף מען אנקומען צו דעם? היט ער נישט קיין שבת, איז אוודאי ס'העלפט נישט גארנישט, איז א מומר לדבר אחד הוי כמומר לכל התורה כולה, און מכל שכן מחלל שבת, און איך וויל נישט זאגן כמעט אז ס'איז גארנישט ווערט, ס'איז גארנישט ווערט דאס וואס ער האלט יום טוב, וואס הייסט וואס הייסט וכל המקיים את המועדות מעלין עליו כאילו קיים את השבתות? און די פשט איז, דער שבת איז דאך שווער. א מענטש לאמיר זאגן איז צוגעוואוינט צו רייכערן, ס'איז אים זייער שווער. יום טוב איז אסאך, ביי יום טוב איז אסאך גרינגער, ער קען זיצן און רייכערן וכו', איז דאך לפום צערא אגרא, פון דעסטוועגן דאך זאג איך ניין, א מענטש וואס היט שבת און יום טוב, באקומט א שכר אויף יום טוב אזוי ווי ער האט געהאט די שוועריקייט פון שבת אויך. על כל פנים דאס איז די תירוץ פון רשי וואס ברענגט אויך פון חזל, וואס מה הקשר, מ'רעדט דאך דא לכאורה אלו הן מועדים, מה הקשר שבת? אבער ס'איז דא א תירוץ טאקע פון זוהר הקדוש אויכעט, און איך האב עפעס א שטיקל פשעטל דא, באלד וועט מען זעהן. אבער אפאר זאכן וואס איך וויל טאקע זאגן. איין זאך איז טאקע די פשט אז די תורה וויל זאגן אז דער שבת הייסט דאך, דער אמת איז אז וואס? אז טאקע אז דער שבת הייסט דאך יום טוב. וואס הייסט דער שבת הייסט דאך יום טוב? באופן כללי האט זיך שבת זיין יחודיות און יום טוב האט זיך זיין יחודיות, און דער אר"י הקדוש רעדט ביי יעדע יום טוב עקסטער וואס האט זיין יחודיות, יעדע זאך האט זיך זיין יחודיות. אבער חוץ פון דעם איז איז דער אין שבת איז אויך דא די בחינה פון יום טוב, און אין יום טוב איז אויך דא די בחינה פון שבת. דאס הייסט למשל, שבת דארף מען בעיקר עסן פיש, עונג שבת. שבת שטייט נישט שמחה. אבער לערנען שוין ארויס די חזל, וביום שמחתכם ובמועדיכם די שבת, אז למעשה איז שבת אויך דא שבת איז אויך דא א ענין פון שמחה. אזוי זאגט מען על כן יתן אדם לנפשו עונג, שבת איז די עיקר עונג, אבער וגם שמחה, שבת איז אויך דא די ענין פון שמחה אויכעט. באלד וועט מען זען די חילוק הלכה'דיג און באמת, וואס איז די חילוק פון עונג און פון שמחה. די זעלבע זאך פארקערט יום טוב. אפיציעל זאגן אפיציעל זאגן די חזל עונג דאס איז פיש. איז די עיקר ענין פיש איז שבת, אבער למעשה פירט מען זיך מ'עסט יום טוב אויכעט פיש. די זעלבע זאך פארקערט אויכעט, יום טוב איז שמחה. איז די עיקר שמחה איז בשר, די עיקר ענין פון בשר איז געווען בזמן הבית די בשר שלמים, און סתם אזוי די עיקר ענין פון שמחה פאר מענער איז יעדע זאך וואס איז משמח פאר מענער אלקאהאל, היינטיגע אסאך מענער זענען אזוי ווי ווייבער, איז די ענין פון די רושם, חיצוניות, די בגדים וכדומה. און דאס איז די ענין פון יום טוב, אבער עם כל זה עסט מען יום טוב אויכעט פיש, און די זעלבע זאך שבת איז מאכט מען אויכעט שמחה. וואס איז טאקע די פשט פון דעם אז שבת דארף מען אויכעט שמחה און יום טוב דארף מען אויכעט עונג? און ס'איז דא וואס האלטן אז די ענין פון עונג שבת, א צד מ'האט שוין פארציילט א מעשה פון צאנזער רב וואס האט געהאלטן אז עסן פיש שבת דאס איז מדאורייתא, ווייל ער האט געהאלטן עונג שבת איז מדאורייתא. כאטשיג ס'איז נאר דברי קבלה, ס'איז טאקע מער פון מדרבנן, אבער עדיין איז עס דברי קבלה וקראת לשבת עונג, הייסט עפעס א צד אז דברי קבלה זאל אויך הייסן מדאורייתא, אבער נישט דאס איז די עיקר, נאר די עיקר איז די דעה אז מ'לערנט ארויס די עונג שבת פון מקרא קודש, ממילא ממילא אזוי האט צאנזער רב געהאלטן אז עונג שבת איז מדאורייתא ממש, ס'איז א גאנצע מעשה ואין כאן המקום להאריך. על כל פנים איז און וואס איז דא דער גדר פון עונג וואס דאס איז די עיקר שבת, און וואס איז דער גדר פון שמחה וואס דאס איז די עיקר יום טוב. מיר וועלן באלד אנקומען צו דעם. על כל פנים, איז די תורה טאקע געוואלט מדגיש זיין מיט דעם אז שבת איז אויך דא די ענין פון יום טוב, דערפאר מען רעדט טאקע פון יום טוב זאגט מען שבת אויכעט, זאלסט וויסן שבת איז אויך דא די ענין פון שמחה וואס דאס איז די ענין פון יום טוב. נאך א זאך בפשטות קען זיין אז די תורה זאגט, דערפאר, דאס איז טאקע די סיבה וואס די תורה חזר'ט איבער נאכאמאל אלה מועדי השם, איז רש"י זאגט, ווייל למעלה מדבר אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער בעיבור שנה, וכאן מדבר בקידוש החודש. דאס איז בדרך בדרך הדרש פון די איבעריגע ווערטער וואס מ'לערנט ארויס הלכה למעשה, אז די מועדי השם וואס ס'שטייט פריער רעדט מען דער חידוש אז די חז"ל האבן א רעכט צו מעבר זיין די יאר און זיי דארפן מעבר זיין די יאר, און דא רעדט מען פון קידוש החודש באופן כללי, אשר תקראו אותם, אשר תקראו אותם, ס'איז אויך די זעלבע זאך, ס'איז אל תקראו אותם אלא אתם. אבער בפשטות לפי הענין וואס ס'קען אויך זיין, וויבאלד בעצם בעצם ימים טובים דאס איז יום טוב, שבת איז שבת און יום טוב איז יום טוב. נאר די תורה האט אנגעהויבן מיט אלה המועדים מ'גייט רעדן פון ימים טובים. נאר די תורה זאגט א התחלה, זאלסט וויסן, דו ווילסט אריינגיין אין יום טוב איז די ערשטע זאך שבת. ווייל כל ברכאן דלעילא בתרתא ביומא שביעאה תליין. אין אלע קדושות און אין אלע ענינים קען מען נישט אריינגיין אן דעם שבת. אזוי ווי מען ווייסט אין קדושת הברית, אין קדושת הקרבן, אין קיין שום דבר שבקדושה, אין קיין שום גוטע זאך קען מען נישט זוכה זיין אן קיין שבת. ממילא די תורה גייט טאקע רעדן פון יום טוב, אבער די תורה זאגט דיר א התחלה אז טאמער דו'סט נישט היטן שבת ווי ס'דארף צו זיין, קענסט זיך נישט מתחבר זיין צום יום טוב. א מענטש קען נישט זאגן ער היט נאר יום טוב וואס דאס איז גרינגער געשמאקער און שבת היט ער נישט. ער קען אנהייבן מיטן יום טוב, אבער בסופו של דבר אז ער ווערט נישט קיין שומר שבת איז די גאנצע יום טוב וואס ער ווערט, די גאנצע יום טוב, די גאנצע יום טוב וואס ער היט דאס איז גארנישט. דאס איז נישט קיין שמחת יום טוב, ס'איז א שמחת הבטן. אז ער איז נישט מקבל אויף זיך די עול מלכות שמים, די יסוד האמונה פון די זאך וואס הייסט שבת, די שבת ברענגט אלעס. ער קען נישט פילן די אמת'ע קדושת יום טוב און מקבל זיין די שפע פון יום טוב אויב ער איז נישט קיין שומר שבת. איז בעצם אלה המועדים בפשטות מיינט טאקע נישט שבת מיינט יום טוב. נאר די תורה זאגט דיר א התחלה, זאלסט וויסן, קודם דארפסטו זיין א שומר שבת מיט דעם ביסטו א איד, ביסט נישט קיין שומר שבת ביסטו נישט קיין איד. און שפעטער, און יעצט, יעצט ונחזור לענינינו אלה מועדי השם. אזוי ווי רש"י זאגט ערגעץ אנדערש, א זאך וואס מ'האט אנגעהויבן און מ'האט עפעס מפסיק געווען, איז חזר'ט מען עס איבער נאכאמאל. וויבאלד מ'האט געמאכט א שטיקל הפסקה וועגן א זאך וואס מ'האט עס געמוזט זאגן בתור הקדמה, איז חזר'ט עס איבער די תורה נאכאמאל אלה מועדי השם מקראי קודש. דאס האב איך יעצט געטראכט. באלד וועלן מיר אנקומען וואס איז טאקע די חילוק פון שבת און פון יום טוב, און באלד וועלן מיר אנקומען וואס דער זוהר הקדוש זאגט, אויף וואס איז דאס די ערשטע מועדי השם און וואס איז די צווייטע מועדי השם וואס די צווייטע מועדי השם וואס ס'גייט זיך יעצט אזוי איבערחזר'ן. און באלד וועט מען זאגן נאך א ענין. באופן כללי. איז דא אזוי, שמחה. דער ענין פון שבת, שמחה, וואס הייסט, וואס איז עונג וואס איז שמחה? שמחה איז, שמחה קען זיין, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, קען אמאל, ס'איז דא מענטשן זיי האבן נישט ליב דווקא אלקאהאל, אבער ער טרינקט אלקאהאל וועגן לטווח ארוך, אדער ויין ישמח לבב אנוש, דאס מאכט אים א מצב רוח שפעטער. אזוי דארף זיין, היינט איז דא אסאך מענטשן וואס נישט. אבער אזוי דארף זיין בטבע הבריאה, א מענטש וואס אלעס איז נארמאל, אלקאהאל, צו ס'איז וויין, צו בראנפן, צו וואס דאס איז, דאס מאכט א מצב רוח. איז אפילו איז דא א מענטש וואס האט דאס אליין אויכעט ליב, אבער אפילו ווער ס'האט עס נישט ליב, אבער ער טרינקט עס וועגן דעם ביי מענער בפרט היינט זענען אסאך אזוי ווי ווייבער, איך אויכעט. אבער א מענטש וואס ער טרינקט עס, לטווח ארוך, נאכן טרינקען באקומט ער א מצב רוח. איז דאס די ענין פון יום טוב, וואס דאס איז א טאג וואס אונז דארפן עס הייליגן, איז ס'איז נישט אזוי בטבע הבריאה אז דער טאג איז משמח, איז דארף ער מאכן פעולות וואס איז גורם די שמחה. וואס ביי די פרוי דאס חיצוניות, אזוי ווי מען ווייסט א מענטש, א מאן האט ליב צו עסן, א מאן איז מער נאטירליך, די פרוי איז מוכן צו פאסטן א עיקר אויסצוקוקן שיין, און דאס האבן די חז"ל וואס זענען געווען די ריכטיגע בעלי רוח הקודש, זענען שוין אריין דעמאלטס אין תורת הנפש, אז ביי די פרוי איז די עיקר רושם, און די מאן דארף זארגן אז זי זאל האבן די רושם, מען דארף איר אלעס געבן צו דעם, דאס געבט איר די שמחה. אבער ביי א מאן איז פארקערט, ער וויל עסן און זיך נאכגעבן און דאס מאכט אים די שמחה. און אם אין קמח אין תורה, שפעטער קומט ער אן צו די ריכטיגע שמחה. אבער על כל פנים. יום טוב איז וויבאלד אונז דארפן עס מאכן איז דארף ער אליין מאכן די פעולה אויף שמחה. שפעטער איז דא א ענין מסתם איז דא איז דא א ענין פון מקרא קודש אז שב אז יום טוב אליין איז אויך דא די ענין פון עונג וואס ער עסט א זאך וואס ער האט הנאה בשעת מעשה וואס דאס אליין האט ער אויך ליב וואס מ'זעט פון רש"י און חז"ל אז פיש בימים ההם איז געווען א דבר הכי יוקרתי מען זעט פון די משל פון אכסנאי איז עסט ער פיש וואס דאס איז די גרעסטע עונג דאס איז געווען די געשמאקסטע זאך און חוץ פון די סודות וואס איז דא אין דעם. דאס איז יום טוב. אז אפילו יום טוב, אבער יעצט גייען מיר צו צו שבת. וואס שבת איז באופן כללי נישטא קיין מצוה פון שמחה, ווייל דאס דארף אליין זיין, דער אייבערשטער האט עס אריינגעלייגט אין טבע. א מענטש וואס טהור מירושה, וואס פירט זיך בקדושה, שבת דארף ער פילן די שמחה, דארף ער האבן א מצב רוח פון זיך אליין, די נשמה יתירה. נאר חוץ פון דעם איז דא די מצוה איז פון עונג. אבער אוודאי א מענטש וואס האט נישט די שמחה דארף עס שבת אויכעט מאכן. און דא זעט מען, דא זעט מען אז שבת געהערט אויך צו שמחה, ווייל מען זאגט, מען, ווי זאגט מען, כל המתענה כבר יזכה לרוב שמחה, ווייל ס'פארשטייט זיך, ס'איז בכלל נושא אמונה, אוודאי שמחה דאס איז פשוט אז מען דארף. דאס איז צו מגדיר זיין די ענין וואס איז עונג און וואס איז שמחה און וואס איז שבת און וואס איז יום טוב. מיט דעם האבן מיר אלץ מסביר געווען ביי שבע ברכות כל המשמח את החתן, פונקט דעם חתן דארף מען משמח זיין, אבער ווען מיר שמועסן די שמחה איז די ענין פון לטווח ארוך, קען זיין דאס אליין, דאס איז די ענין פון לטווח ארוך, אוודאי איז דער חתן יעצט פרייליך, אבער אז ער געבט אים די ריכטיגע הדרכה אז די שמחה זאל זיין א דבר של קיימא ביי אים, ער זאל וויסן ווי צו פירן א שטוב און ער זאל מצליח זיין בקדושה וטהרה ברוחניות ובגשמיות, איז מיט דעם מאכט דאס איז פשט כל המשמח, נישט אז ער מאכט אים יעצט פרייליך, ער געבט אים די הדרכה ער זאל קענען בלייבן אלעמאל פרייליך. לענינינו, קומען מיר אן צו די נקודה. איך האב געטראכט א בחינה וואס דא חזר'ט זיך איבער אין די פרשה דריי מאל מועדי השם, אלה מועדי ששת ימים תעשה מלאכה. און טאקע דאס איז די פשט, מיר זאגן ביי קידוש, תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים. אפילו די הייליגע ימים טובים דארפן אויך אנקומען צו די שבת פארדעם אזוי ווי שבת הגדול וכו' וואס דאס מאכט די זאך, די שבת מאכט די גאנצע וואך, די שבת איז מלכות, מקבל ומשפיע, דאס נעמט זיך פון די הכנה פון פארדעם, אבער דאס מאכט אויך די קומענדיגע וואך. הייסט די גרויסע ימים טובים די הייליגע זמנים איז תלוי ווי האט זיך אויפגעפירט ווי האט זיך אנגעגרייט די שבת פארדעם. ממילא איז דערפאר דאס אויך א ענין וואס. וואס איז כהכנה צו די יום טובים רעדט מען פון דעם שבת. דער גרויסער יום טוב איז אויך תלוי אין די הכנה דרבה פון די שבת פארדעם. ווי מיר שמועסן אז די ימים טובים באופן מיוחד געהערט דווקא צו די חזל צו עס געהערט דווקא צו די גדולי ישראל. די יום טובים קומט אריינברענגען די אהבת השם אין יעדן איינעם, וואס וואס די וואס די ענין פון אוהבו מן הדבר דאס געבט דער אייבערשטער דרך הצדיקים, ווי דער רבי פלעגט זאגן קרעטשניפער רבי, אז א מענטש קען טויזנט מאל לערנען קדושת לוי פון חנוכה פורים ער וועט קיינמאל נישט וויסן וואס איז חנוכה וואס איז פורים אויב ער האט נישט געזען א ערליכער איד ס'איז א ערליכער איד וואס צינדט חנוכה לעכט און ווי ער ליינט די מגילה. פשט דאס איז א כח וואס דער אייבערשטער האט געגעבן פאר די חזל פאר די צדיקים שבכל דור ודור זיי מאכן די זאך. שבת אויכעט, אבער שבת איז נאך דא פון זיך אליין אז דער מענטש האט זיך אויסגעארבעט ער פירט זיך בקדושה פילט ער עס פון זיך אליין, אבער ימים טובים איז אפילו ערליכע אידן דארפן אויך אנקומען צו ערליכע אידן צו ערליכע אידן וואס זענען גרעסער פון זיי די מנהיגי ישראל וואס זיי געבן איבער די כוחות זיי געבן איבער די ריכטיגע שמחה של מצוה אז ס'זאל זיין א אמת'ע שמחה. על כל פנים, לענינינו איז דא נאך א נקודה וואס איז באוויסט אין חסידות, אין חסידות איז באוויסט יסודתן בהררי הקודש פון די אר"י הקדוש און רבי שמעון בר יוחאי, אז עשן איז ראשי תיבות עולם שנה נפש, דא די בחינה עולם איז מקום, א פלאץ וואס מ'האט געטון אמאל גוטע זאכן בלייבט דאס אייביג לעולם אמאל, א פלאץ וואס איז געווען די עקידה, דאס איז לטווח ארוך איז דאס געווארן די הר הבית וכו', און אזוי יעדע פלאץ וואס איז געווען אמאל א הייליגע זאך בלייבט דאס אלעמאל, און פארקערט אויך כידוע פון בעל שם טוב די ענין פון סביב מושבה לצים סביב מושבה לצים לא ישב, א פלאץ וואס זענען געזעצן אמאל לצים איז השם ישמרנו. און די זעלבע זאך האט צוגעטראפן דער בית הלוי אויכעט, וואס ער איז דאס מסביר אין פשט ממש ביי די ענין פון די מבול, אז ס'איז געווארן אזא מצב וירא אלקים את הארץ והנה נשחתה, די ארץ איז געווארן טמא ס'האט נישט געקענט האבן קיין תיקון די גאנצע זאך, דאס איז אויך די זעלבע בחינה פון מושב לצים, ווייל זה הדרך שנה אין די בחינה פון זמן, אין א צייט וואס ס'איז געווען אמאל א גוטע זאך ווערט יעדע יאר בימים ההם בזמן הזה ווערט עס נתעורר נאכאמאל, אזוי איז די אלע ימים טובים וכו', און פארקערט אויך פון די בחינה פון תשעה באב כידוע וואס איז דעמאלטס געווארן די אלע נישט קיין באטאמטע זאכן, און ועל זה הדרך איז די בחינה פון נפש וואס וואס איז וואס איז אסאך זאכן, וואס איינס פון די ענינים איז די ענין פון הקורא בתורה, אפילו אינמיטן יאר אז מען ליינט כל העוסק בתורה מען ליינט די זאכן ווערט נתעורר די ענינים נאכאמאל, דערפאר האט מען ביי חסידים געמאכט א עסק פון די אלע שבתים וואס מען ליינט פון די ימים טובים. און דאס זאגט די תורה פארדעם, אשר תקראו אותם מקראי קודש, אשר תקראו אותם דרך אגב איז אויך א רמז אז מען דארף ליינען די קריאה בתורה, און לקרוא את ההלל, אין די מקראי קודש דארף מען ליינען די הלל, און אסאך אשר תקראו אותם דארף לערנען אין די צייטן, על כל פנים, אלה מועדי, ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי, דער שבת קודש וואס מען ליינט פון די ענינים, איז ווערט אויכעט נתעורר די ענינים. אוודאי ווערטס נישט ווערטס נישט ווערטס נישט נתעורר אויף דעם אופן אזוי ווי יום טוב ממש, אבער ביי גרויסע מענטשן ווערטס נתעורר ממש אויף דעם אופן, און מ'זאגט אפילו נאך מער. אבער אוודאי ביי פשוטע מענטשן איז אוודאי איז אוודאי די בחינת הזמן, דאס האט ממש אין פשט, און משפיע אויף יעדן איינעם, די קריאה איז נישט מעורר ממש אויף דעם אופן, אבער ביי גרויסע מענטשן זענען איז האט איז האט גורם געווען די קריאה ממש אויף דעם אופן, איז דא איז דא בחינות אפילו נאך מער. און דאס איז וואס די תורה זאגט פארדעם אשר תקראו אותם ווען מען ליינט פון די ימים טובים, ס'הייסט ששת ימים תעשה מלאכה שבת ווען מען ליינט פון דעם, איז דאס מעורר דאס איז בחינה פון שובבים וכו', דאס איז די אלע ענינים. און שפעטער גייט מען צו די בחינת הזמן וואס דאס געהערט צו יעדן איינעם, דאס איז משפיע אויף יעדן איינעם, אלה מועדי השם מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם. די ערשטע זאך רעדט מען נישט במועדם, מען רעדט ביי שבת וואס מען ליינט פון דעם, אבער די צווייטע רעדט מען במועדם, דאס קען יעדער איינער פילן. און נאך א זאך קען די תורה זאגן מיט דעם, אז אפילו במועדם וואס בלאו הכי ווערט עס נתעורר, עדיין האבן די חזל פארשטאנען פאר א ענין אז מען זאל ליינען אויכעט פון דעם ענין, וואס די קריאה מעורר הזמן, די קריאה גיבט צו אז ס'זאל משפיע זיין נאך מער. און וואס איז שפעטער חזר'ט זיך א דריטע מאל, נאכאמאל שטייט שפעטער א דריטע מאל, וואס שטייט שפעטער? אלה מועדי השם בסוף שטייט נאכאמאל אלה מועדי השם אשר תקראו את מקראי קודש להקריב אשה להשם, אז ס'איז דא א ענין אין די זמנים, חוץ וואס מ'ליינט די קריאה סתם איז דא א ענין די מוספין צו ליינען דער ענין פון די קרבן ס'זאל מעורר זיין כאילו ס'איז געווען די מוספין. דאס איז די גרויסע בחינה פון קורא בתורה. ידוע אז דער כהן גדול אין קדשי קדשים איז געווען אלע בחינות פון עולם שנה נפש, די הייליגסטע פלאץ, די הייליגסטע טאג, און דער גרעסטער מענטש פון די וועלט. יעצט וועלן מיר אנקומען צו די עיקר וואס דאס איז די זוהר הקדוש. די זוהר הקדוש פרעגט אויכעט וואס איז די כפל לשון וואס ס'שטייט דא נאכאמאל. דאס האב איך געהערט פון הרב דער ראש ישיבה פון אנשי מעמד הרב דייטש. אז דא איז דא א רמז וואס די תורה האט געגעבן אויף ימים טובים וואס איז נאכנישט געווען אין צייטן פון די תורה, אלה מועדי, איז זאגט די זוהר הקדוש מיינט נישט שבת, שבת איז נישט קיין מועד, אלה מועדי איז דא ימים טובים וואס די תורה קען עס נישט ארויסשרייבן אז ס'איז נאכנישט געווען דעמאלטס, ס'איז נאכנישט אנגעקומען די צייט פון דעם, אבער מיט די איבריגע ווערטער אלה מועדי, אלה מועדי השם וואס שטייט אנהייב, אלה מועדי דאס איז ימים טובים וואס דאס ווייסט מען נישט וואס, דאס איז ימים טובים דאס איז חנוכה פורים וואס איז ארויסגעקומען שפעטער, אבער די תורה בדרך רמז האט שוין גערעדט דעמאלטס האט שוין דער אייבערשטער פארציילט פאר משה רבינו און משה רבינו פאר די דור דעה אז ס'קומט נאך ימים טובים ימים טובים וואס עטס ווייסט נישט, אלה מועדי דאס מיינט מען חנוכה פורים. נאר די קשיא נאר וואס ער האט מיר געפרעגט אז דער זוהר הקדוש לייגט דא צו ראש השנה חנוכה פורים. מילא חנוכה פורים נו. ראש השנה שטייט דאך ארויס בפירוש שפעטער. און בכלל זאגט ער מה הקשר ראש השנה מיט חנוכה פורים? האט מיר דער אייבערשטער געגעבן די ריכטיגע ווערטער צו זאגן אז דער שורש פון חנוכה פורים פון ווי קומט דאס? פון ראש השנה טאקע. ווייל ראש השנה דאס איז א מלך, דאס איז מלכות, די ענין פון מלכות הייבט זיך אן ראש השנה, עס ענדיגט זיך יום כיפור, און נאכמער ענדיגט זיך עס הושענא רבה שמיני עצרת, דאס איז די ענין פון דער דין וכו' מלכות. אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט די ד' רגלי המרכבה איז פסח איז אברהם, און שלש רגלים, און שבועות איז יצחק, און סוכות איז ויעקב נתן סוכותה, וואס איז מיט די רגל רביעי במרכבה? שמיני רגל בפני עצמו, דאס איז מלכות, דאס איז דער גמר פון מלכות יחידה שלימה, דאס איז די ענין פון שמיני עצרת. ממילא איז דער ענין פון מלכות ווען הייבט זיך עס אן ראש השנה, יעדער איינער פילט די מלכות המלך יושב על כסא רם ונישא. און וואס איז מלכות? תורה שבעל פה. וואס איז חנוכה פורים? תורה שבעל פה. קומט אויס אז יסודתם פון בהררי קודש פון חנוכה פורים הייבט זיך טאקע אן פון ראש השנה. דאס האט דער זוהר הקדוש געוואלט זאגן. אוודאי ראש השנה דארף מען נישט מרמז זיין, דאס שטייט אויך בפירוש, מען מיינט צו זאגן אלה המועדים מיינט נישט ראש השנה, ס'מיינט חנוכה פורים. אבער פון וואו נעמט זיך די קדושה פון חנוכה פורים תורה שבעל פה? איז טאקע נצח והוד מצד אחד, אבער מצד שני הייסט עס תורה שבעל פה. פון וואו נעמט זיך תורה שבעל פה? פון ראש השנה. דאס איז מלכות. מצד שני האט ער מיר אויך געזאגט א אינטערעסאנטע זאך וואס ס'שטייט אין זוהר הקדוש אז די וועלט ווייסט יום כפורים מי נתלה במי אז פורים איז נאך מער פון יום כיפור אבער זאגט ער ווער ס'איז מתבונן ריכטיג אין זוהר הקדוש שטייט נישט אזוי דער זוהר הקדוש זאגט פון דער לשון יום כפורים וואס איז די זעלבע סארט לשון אז פארקערט אז די קדושת הפורים יעדע זאך דאך ליכא מידי דלא רמיזא באורייתא אלע ענינים פון תורה שבעל פה מוז זיך נעמען פון ס'מוז זיך נעמען פון תורה שבכתב אז פארקערט גאר אז די קדושה פון פורים נעמט זיך פון יום כיפור. איז דער ענין פון יום דער ענין פון יום כיפור איז אויך אזוי ווי ראש השנה, דער ענין פון פורים איז אויך אזוי ווי חנוכה אז באופן כללי נעמט זיך עס פון ראש השנה, אבער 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 דער ענין פון יום כיפור איז נאך א דרגה איז נאך א דרגה מער פון ראש השנה, אז וואס? עס איז נאך א דרגה מער פון חנוכה, אז דאס נעמט זיך נישט נאר פון חנוכה נעמט זיך נאר פון ראש השנה, פורים נעמט זיך אויך פון ראש השנה אבער דאס איז א גרעסערע דרגה אז דאס נעמט זיך פון יום כיפור אויך. דאס איז ביידע די בחינה פון מלכות, אבער יום כיפור איז א גרעסערע שלב אין די ענין פון מלכות, און פורים נעמט זיך נישט נאר פון ראש השנה, ס'נעמט זיך פון יום כיפור אויך. אסאך צו שמועסן די אלע ענינים און מ'וועט נאך רעדן באריכות אם ירצה השם. וואס די ענין פון חנוכה, וואס מ'וועט נאך רעדן ווי די תורה רעדט בדרך רמז פון ל"ג בעומר אויכעט. און ווי די תורה רעדט בדרך רמז פון ל"ג בעומר, און טאקע פון חנוכה פון פורים, דא שטייט אלה מועדי, אבער שפעטער בדרך רמז שטייט עס מער ארויסגעשריבן אויך דער ענין פון חנוכה און אויך דער ענין פון, איז דער ענין פון פורים שטייט דאך ארויס, ווייל דער ענין פון פורים זאגט דער זוהר הקדוש ס'איז נישט נאר אלה מועדי, נאר ס'שטייט ארויס ווייל מ'רעדט פון יום כיפור, אין יום כיפור ליגט דער ענין, באלד וועט מען זען וויאזוי, אבער למעשה יום כיפור ליגט דער ענין פון פורים אויכעט. ווייל אזוי ווי יום כיפור גייט אראפ צו יעדער איינער וואס דער שוואכסטער איד, אנו מתירין להתפלל, יעדער שוואכסטער איד פילט די קדושה פון יום כיפור, ווייל עס איז נאר נישטא קיין שטן ווערט נתגלה רצונינו לעשות רצונך. איז די זעלבע זאך פורים קומט אויך אן צו יעדן איד. אזוי ווי מען האט שוין גערעדט, שוין פארציילט אמאל, ס'איז זאכן וואס אין כאן המקום להאריך, זאכן וואס מ'דארף אפשר רעדן ביי די קומענדיגע שיעור. אבער למעשה איז וואס טוט זיך מיט חנוכה? ווי שטייט ארויס די חנוכה? האבן שוין מרמז געווען די ספרים הקדושים אז די חנוכה שטייט ארויס און שפעטער שטייט די נאך די אלע ימים טובים שטייט אז מ'דארף צינדן לעכט די ענין פון אהרן הכהן די ענין פון די מנורה איז דארט איז מרומז דער ענין פון חנוכה. דאס איז דאך דער ענין פון די נרות וויאזוי ס'איז געבליבן אויף אייביג דאס איז די ענין פון חנוכה. האבן מיר שוין מרמז געווען אז דארט איז און אפשר שטייט עס אויך אין ספרים אז דארט איז בעצם מרומז ל"ג בעומר אויך, דאס איז די גרויסע הדלקה וואס מען מאכט, באלד וועט מען זען וויאזוי דאס, באלד וועט מען זען ביי די קומענדיגע שיעורים וויאזוי טאקע ל"ג בעומר האט א קשר צו חנוכה מיט פורים. ל"ג בעומר האט די פלוס פון חנוכה און די פלוס פון פורים. זאל דער אייבערשטער העלפן די קומענדיגע שיעור אין פרשת אמור, מיר גייען ווייטער, מיר גייען ווייטער ביי די צווייטע, אלה מועדי השם מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם, וואס מען רעדט דא פון פסח, פון די ספירה, פון ל"ג בעומר, און אלעס איז די עיקר די הכנה צו שבועות, און אסאך זאכן וואס מען דארף נאך רעדן. און דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע, דער זוהר הקדוש האט געקענט שוין די זאכן וואס איז שוין געווען בשעתו די חנוכה פורים, האט ער עס געקענט ווייזן ווי דאס איז מרומז אין תורה, אבער די ל"ג בעומר אליין איז יהללוך זר ולא פיך דאס האט נישט געקענט שטיין אין זוהר הקדוש, איז דאס האבן אונז אין די ספרים הקדושים זענען שוין מרמז וויאזוי אז בעצם די הייליגע טאג ל"ג בעומר איז אוודאי דאס אויך מרומז אין די תורה, און דאס האט טאקע די בחינה פון חנוכה פורים אזוי ווי מ'וועט רעדן ביי די קומענדיגע שיעורים, און דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע. מען זאל זוכה זיין צו אלע ישועות, תורתו מגן לנו ומאירת עינינו, וימליץ טוב בעדנו, היינטיגע טאג קען מען זיך אלעס אויסבעטן, און די עיקר וואס מיר בעטן זיך אויס איז אחר שאלתי אחר שאלתי מאת השם אותו אבקש שבתי בבית השם כל ימי חיי, מען זאל זיך קענען אנגרייטן צו שבועות ווי ס'דארף צו זיין, די גאנצע ספירה מיט די ל"ג בעומר מיט אלעס איז דאך נאר הכנה צו שבועות, מען זאל זוכה זיין די תורה זאל זיין אויף א אופן פון א געשמאק פון לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו, און טאקע היינטיגע טאג ווי ס'שטייט. פסקה מלמות, ס'זאל זיך ענדיגן די מגיפה, ס'זאל זיך נישט ענדיגן, ס'זאל גיין אויף די שונאי ישראל ביתר שאת ויתר עוז, אבער אויף אונז זאל עס נמתק ווערן, און ס'זאל ווערן פון די בחינה פון ל"ג בעומר, זאל מען זוכה זיין צו אלע ישועות.